Hej, Inuussut TV aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa maani isersimaqatigivara Kuka Fleischer. Kuka tamassa. Qujanaq. Kuka tassa qilaasiortartuuvutit. Inngertartoq, tivasartoq. Ja. Isiginnaartitsisartutut aamma ilinniarsimasuuvutit. 26 ukioqarlutit. Ja. Kuka tassa juulliliivikkami. Illit qanoq juullisiortarpit? Tassa ilaquttat ilagalugit eqqissillunga nuannarinerusarpara, aamma immaqa eqqumiitsuliorneq. Sammisaqarfiginerulaarlugulu ilaquttallu. Ja. Maluginiarnikuuara aamma taanna soorlu Facebookimut ikkuttakkatit eqqarsaatigalugit. Qalipaaneq aamma nuannarigit. Ja. Taava sungiuffik ila tassunga atornerusarpiuk? Soorlu arlaatigut juleferie imaluunniit taakku taava eqqarsartarpunga immaqa qalipaallattaarujuulaarsinnaavunga. Nuann. Tassa una qilaatersortarnerit taanna tunngavigalugu maani pulaartuuvutit. Una qilaatersornermi soqutigisaqalernerit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Imaappoq qangali mikillungali tusarnaarlugit, tusaalaarlugilluunniit raatiukkut, TV-kkut. Assorujussuaq qamuuna pissatsinnarisakku, nuannaralugit, assut tusarnaaqqissaartarnermut aamma mikigallarama taamanikkulli. Ja, soqutigilerparali mikillungali kisianni imatut qilaateqannginnama ila tigoriaannarmik. Ja. Kisianni aallaaveqarpoq tusarnaartarneraninngaanniit. Nuann. Taava tassa qilaatersorneq uunga UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinni kulturikkut kingornussassanut allattorsimaffiani ilanngunneqarpoq. Tusarlugu qanoq ippa? Qamuuna tuppallernaqaaq. Neriuut suli annerulerpoq. Taamatut suliniuteqarluni ilaa qilaat tammannginnissaa, piginniuarnissaa kulturitsinnik. Ja. Aamma neriulluarnaqaaq siunissamut. Ja. Ja. Tassa ilaa imatut allattorsimaffimmi ilermat taava imatut isumaqarpoq arlaatigut siuarsaajartuaartoqartariaqalersoq. Ja. Illit taassuma qanoq kinguneqarnissaa neriuutigiviuk? Taamatut tusarlunga assut imaappoq uanga suli ammanerusumik tunuarsimaffiginagu tigoriaannaanissaa nalinginnaasunngornissaa ulluinnarni taanna siunissami takorloorpara aamma. Nuann. Qilaatersortarnerpit iserfigivallaannginnerani ilanngutassiami takusaqalaartussaavugut. Tassa Naja Parnuuna una illoqarfimmi angalaarnikuugami apersuilaarluni. Illit ajunngitsuliorneq qanoq paasisarpiuk? Immaqa annikitsunnguugaluarpat annertoorujussuugaluarpalluunniit tunniussaqarneq, ikiuineq. Ja. Nuann. Ja, Naja Parnuunap apersuinera immaqa takulaaginnartigu. Illit qanoq ajunngitsuliortarpit? Tassa qungujulasarpunga inoqatinnut, taavalu inoqatikka ajunngitsumik perusuttuaannarpakka. Ja, taamatuusassuaq. Uanga ajunngitsuliortarpunga inoqatinnut qungujulallunga, kiinnerfigalugu nuannersumik. Ja. Ajunngitsuliorneq soorlu inuup nalusaanik arlaannik nuannersumik ilioriasaarneq. Soorlu uanga nammineq ajunngitsuliussaguma, uanga soorlu tunisinikkaarujugama, soorlu aaqqasiorsimaguma, taava misilikkunigit, soorlu piniakkit, soorlu taamaaleriasaartarpunga. Imaluunniit soorlu filmeriarta, imaluunniit neriartorta uanga akilissavara. Taava soorlu kammalaat ilagalugu kisianni ajunngitsuliortutut misigatut. Isumalerujussuupput nammineq annikitsumik aamma ikiuuteqalaar-, tassami. Ajunngitsulioqataalaartarluni annertartorujussuuvoq qamuuna. Inunnik tunisilaarluni soorlu aamma massakkut coronap nalaani marloriarlunga ikiuivunga ajunngitsulioqataallunga nerisassanik ujartuisoqarmat tuniseqataallunga. Nuannarisorujussuuara. Tunisinnaaneq asanninnermik nuannaarnermillu. Illit qanoq ajunngitsuliortarpit? Asanninnermik tassa Tunioraanniakujuttarpunga nuannaarnermillu. Qanoq ajunngitsuliortoqarsinnaava? Inoqatit ajunngitsumik pillugu, qungujulallugu, arlaat ikiugassaappat soorlu utoqqarmi atagooq puussiasorluni matuammarnavilerpaa ikiulaarlugu. Taamatut siak. Ajunngitsuliortoqarsinnaavoq imatut aamma ilaqutariinnut meeralinnut amerlanerulaartunik ajunngitsuliortarneq. Ja, taavalu aamma meeraannaanngikkaluit aamma utoqqarnut. Ja, tassa amerlanerusinnaapput. Sorpassuupput ajunngitsuliorsinnaanerit, inuup nammineq aalajangiinnassavaa qanoq iliorusunnerluni. Kisianni soorlu tupaallatsitsilaarnerit tamakkua nalusaannik ilioriasaarnerit nuannersumik taakkuuga ajunngitsuliornertut isigisarpakka. Assut inuit amerlanerusinnaapput aammalu immaqa ersinngillat amerlanerit ajunngitsuliortartut immaqa ersinnerusinnaagaluarput. Nuannertarnermik taamatut atuarluguluunniit Metami, Facebookikkumi. Ukioq manna eqqumiitsuliamik julelodtrækningeqarpugut. Normumik taasisinnaapput. Normut ataaseq tunigutsigu tassa 10 kronimik tunisissuugut angerlarsimaffeqanngitsumik. Torrak. Taava tassa aamma makkua massakkut akiginiakkasi taamatut. Ja, ja, taamatut. Taava una annertup ataasiuvoq eqqumiitsuliaq. Taanna julelodtrækningimi atussavarput. Taava 10 kronimik tunisilluta angerlarsimaffeqanngitsumik. Ajunngitsuliorneq. Nå, tassa ajunngitsuliornermik paasinnittaaseq. Aamma taamatut paasisaqarfigilaarparput. Kisianni Kuka tassa eqqaavat meeraallutilli uku qilaasersortut tusaasarlugit, inngertut tusaasarlugit. Tassuuna soqutiginninnerit aallartissimasoq. Ja. Uku tivaneq, inngerneq, qilaatersorneq taakku atorneqartarput. Qanoq uku nassuiaatissartaqartut? Imaappoq inngerneq, ila inngerujoortarpugut, imaappoq erinarsorujoorneq. Ja. Inngerujoorneq, inngerneq. Taavalu qilaatersorneq, ila qilaatersorluta pisarpugut. Taava ataatsimoortillugit tivaneruvoq. Ja. Ja. Soorlu Avanersuarmiut immernermik taasarunaraat. Ja, ja. Immerneq. Suu. Ja. Nå, kisianni nunatsinni taamatut soqutigisaqartuulluni ilinniartinneqarnissamut periarfissaq qanoq ippa? Tassa ujartuinalaartarujussuusarpoq nammineq ila aallaaveqartariaqarpoq namminermik. Taavalu inngertartut peqatigiinneq aamma ingerlasaqarpoq. Ja, ujartuingaatsiarneq immaqa. Periarfissanik, ja, ujartuinermi. Illimmi taava soorlu nammineq qilaateqaleravit, ilinniarsinnaanngoravit, qanoq ilinniarpigit? Uanniinnerujussuuvoq annertooq kisima. Soorlu aamma tarrarsuutikkulluunniit ila aalariusit aamma sungiusagassaammat. Katunneralu, qilaatersorneralu. Taama nipeq. Taanna annertuumik unamminartoq. Ja. Suut unammillernarsimappat taava nipitaallatsiarpat ilaasersuut. Ja. Aamma inunnut sassarsinnaaneq taanna unamminarnikooqaaq uannut. Tassa kisianni killissani qaangiisaqattaarluni, eqqaamavara saqqummeqqaartaleqqaarama qilaatersorlunga ilaanni ilaquttannut ilaa soorlu arlaannik ataatsimualaartuni qiaqqaalaarlunga. Aap. Taava assut. Aamma ila soorlu tivanermimmi taavat ila nipi qilaallu. Ataatsimuulertinnagu aamma timi ila aalasarpoq. Ja. Taakkua ataatsikkut suleqatigisinniarsareqqaartalernerit qanoq innikuua? Assut soorlu isigiinnarlunga ajornanngippasittorujuit. Aap. Kisianni misilillunga ilikkagassaavoq. ajornangassarujuuvoq. Aamma massakkumut suli ilinniartuaannarpunga ila. Aamma ataatsikkut soorlu immaqa timeq sukkanerusoq ilaanni qilaat arriinnerusoq. Kisianni imaakkami qilaatersornermi aallaaviginerusarpaat taanna sukkappat aamma aqutsisuuvoq. Ja. Ja. Ilinniaqqaarnerninniimmi suut nuannersuusimappat taava? Ilinniarnerata nalaani. Amerlaqaat. Tunniussaqarneq inunnut. Aamma inuit aamma tunniussaqartarput uannut. Sumiiffinni assigiinngitsuni nuannertuaannarput aamma, soorlu ilinnialeqqaarneraniit eqqaamasarpara aamma Ooskimi gangimi Juusi ilinniartikkaminga marlukkaaratta. Taava gangimiilluta ila angisoorujussuuvoq. Taava oqarama: Kuka, nilliagit? Ja, taamanikkulli killissanik qaangiisaarnera eqqaamasarpara assut. Torrak, nuann. Maani ila kitaani inngerutit immaqa isaasalerlugu tammarnikuupput. Taava nammineq illit kitaamiusoortunik inngerusiorlutit misilinnikuuiuk? Ja, inngerusiorneq qanormaa pillatsiarnikuuarput inngertartut peqatigiinniit pitsiorsinnaaneq. Taava taanna ila avatangiisit qimalaarlugit allamut unnuilluta. Taava taanna pineranik ila piffissaqarneruneq taavalu assut pitsiorsinnaanermut misiligatta assut pissarsiaqarnarpoq. Taamaassaaq. Taava qilaasiortarputit aamma, eqqaallatsiarparput taava aallartikkatta. Taava immaqa qilaasiat takulaarutsigu. Ja. Aina. Aina. Avanersuarmioq qilaataa. Ape. Yes. Taava imaat qanoruna. Avanersuarmiut Tunumiullu ila taakkua inngerutaat atorneqarnerusarnassaaq. Qanoq assigiinngissutaat illit nassuiarsinnaavat? Avanersuarmiut aana qilaataat. Ila. Mikineruvoq. Taava Tunumiut qilaataat anginerusarput. Taava aamma ila assigiinngitsut ipua, qilaat, isaa, katuarlu. Ja. Taava Avanersuarmiut uanga tamatigut aamma immaqa Tunumiusut katuffilertarpara. Asoriaannerussamik sivisuumik pigilluarniassagakku. Aamma qilaataat assigiinngitsuupput soorlu uani ersippoq mersornertut iusattumik. Avanersuarmiut qilaataat isaat taamatut sukanneqartarpoq. Taava Tunumiut qilaataat peeriaannaasarpoq. Isaa ajornannginnerusarpoq piissallugu, sukassallugu. Kisianni Avanersuarmiut sivisuumik una atasarpoq. Immaqa peerniarukku aamma qanoq. Kilujaqqaarlugu. Ja, kilujaqqaarlugu. Aa, mersornerit piia. Aap. Ila Avanersuarmiut silataatigut, Tunumiut silataatigut qilertaramikku. Ja, qiliinnanngissaasarpoq. Taava aamma tamatigut soorlu Avanersuarmiut ipuatigut paarisarpaat. Arnaagunik angatuagaluarunilluunniit qilaatersorlutik ipuatigut paarisarpaat. Taava kisianni Tunumiut arnat ila imatut paarikkajuttarpaat. Aamma imatut ipuatigut paarerusappassuit ajunngilaq. Kisianni arnat paarinerusarpaat imatut. Taavalu inngernerat, qilaatersornerat assigiinngitsorujuupput. Avanersuarmiut pingasut, arfineq-marluk, 11-it 14-illu. Katunnerat. Ja, katunnerat. Taava assigiipput aamma. Arnaagunik, angutaagunik taakku. Kisianni Tunumiut taava assigiinngissuteqarput arnat angutillu. Angutit aallaavigikkajuttarpaa marluk. Taava tun, tun, turun. Aap. Taanna ila. Taava arnat assigiinngitsorpassuupput, marluk, pingasut, sisamat. Ja. Katunnerit assigiinngitsut. Taava qassinik qilaasiaqarpit? Immaqa qulit. Angulaarpai, cirka. Suminngaanniit ilikkarpit taava qilaasiarneq? Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartuullugu. Ima. Ilinniartinneqaratta sanalluta. Taava ilikkarpara qilaasiorneq Avanersuarmiutut. Inukittorsatoraanakku. Aap. Ja. Suu. Ja. Taamani atuaqatigiikkatta Kukalu. Ja. Suu. Suu. Kisianni takorloortarnikuunngilaq qangali, qilaatersortaleqqaaramali sanalerusullunga. Taamaallaat massakkut aviusunngorpoq. Torrak nuann. Taava Kuka, ingerlaqqinnginnitsinni. Apeqqummik makitsisitsilaartaratta maani. Ja. Apeqqutit ilai qanoruna. Oqitsunnguupput ilai inummut tunngasut. Aap. Makitsilaaginnassagutit atuarlugulu apeqqut. Aap. Okay. Atuaannassaaq. Aap. Qatannguteqarsimaguit qanoq qatanngutigiinnersi ippa? Peroriartornissinnimi. Ja. Akulliliaagama uanga, taamanikkut tulleriikkatta pingasut. Taava nukarlersaallunga aamma taamanikkut. Imaannaanngilaartoq. Ima, qanoq unammilaartaratta. Aap. Taava ilaanni marluuttaraminnga angajullugit. Naa, ajo, ilaanni. Aap. Kamaallugit, ja, qiallunga, kisianni assut nukittorsartarpaanga. Aap. Taava arfinillini ukioqarlunga anaanaga oqaluttuartarpoq. Qiasugangooq, ima, taamatut. Manittorlutit. Aap, aap. Qiallunga. Uanga aamma aleqanngorusuppunga. Taamatut. Ja, oqaqattaarlunga taamatut. Angajoqqaanut uteriillunga. Aqqalutaarusuppunga. Taava tassa aqqaluttaarnikuuvunga, aap, taavalu aamma nukaqarpunga. Nuann. Ja. Ja. Nå, tassa Bentittaaqqap juullia takusussaavarput. Bentittaaq takunikuuiuk? Eqqaamanngilara iluamik. Aap. Okay. Aamma takulaaginnarlugu. Ja. Erininnaq juulliliu. Taava iteqatigiikkatta. Meeqqat oqartussat tuneriartigit. Tamakku juullerpaluttunik atisaqartarluta. Taava orpikaavillugu. Ha? Bentittaararun takulisoq. Suliffinni pausilaartumik. Qanoq? Utaqqilaarit. Angutaatigaanni oqalugiga. Qanoq? Juullisiortussaagatta taanna. Pilersaarusiornikuugatta. Sililluarina. Hej. Ila, aap, ajunngilaq. Eqqartueqqikkumaarpugut. Ja, uanga aamma qilanaaqaanga. Takuss. Uanga aamma asavakkut. Bye. Qanoq? Bentittaaraq. Immannguaq. Uanga oqalussiusungaana. Kisiannimi neriuppunga illit aappaqarpit? Naa. Aa. Nå. Ja. Juullimmarluusussaavissi? Ilaquttat aamma ilagerujuussamaarpagut. Illimmi ilaquttat ilagerujuussamaarpigit? Naa. Aa. Juullisiortarpit? Aa. Juulliliu. Aa, taanna qanoq pikisimavutit? Illipajuk. Taava kisianni juullisiulerpit? Asanninneq. Tamaani takusinnaasarput. Pilluarnaq asanninneq sumi tamaaniittoq. Asanninneq sumiippa? Qamani. Tamatta ilutsinni pingaarpoq asanninnissuaq. Pingaarpoq tamatta aamma illit pigivat. Piintittaarliaasiit. Nå, Kuka, una naggasiiartuaarnitsinni tikikkusunnarpoq. Qilaatersorneq inuusuttut akornanni qanoq soqutigineqartigiva? Imatorsuunngitsoq. Kisianni tassa takkussortarput ilai ilinnialerusullutik. Amerliartorusaarput. Ja. Ja, torrak. Taavami inuusuttunut qanoq soqutiginarsarneqarsinnaava qilaatersorneq? Taanna namminneq ila aallaaveqarnerusaramik. Soorunami aamma ammariartorpoq, tunuarsimaarnarunnaariartorpoq qilaat. Immaqa soorlu ujartuilluni periarfissaqarluarpoq. Soorlu aallaaveq videonik uanga isiginnaakulasorujuusarpunga, allattuisaqattaarlunga sunaana assigiinngissutigaat qanoq iliortarpat. Taavalu inngertartut peqatigiinni periarfissaapput. Ujartuilluni, ila. YouTube-miittorpassuaq aqqunnartoq soorlu aamma. Ja. Videonik. Una aamma soorlu neriuppunga tassami. Neriunnarpoq una UNESCO-mi kulturikkut kingornassani allattorsimaffimmiileriarmat immaqa atuarfeqarfinni saqqumilaarnerulissasoq. Ja. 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 Uanni qanoq meeqqerivinni allami. Ja. Nå, Kuka, naggasiutigalugu arlaannik inuusuttunut oqariartuuteqarusuppit? Qilaatersorneq, ila ilinniarusukkussi, ila ujartuillusi, taavalu tunuarsimaffiginagu, qanoq oqassuunga. Ja. Tunuarsimaaratik. Ja. Aallarteriaannaapput. Ja. Namminermiit aallaaveqarpoq. Aallaaveqarneruvoq. Suu. Torrak. Kuka, qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagavit. Allallu. Aamma qilaatersorluarniarna. Qujan. Nå, Inuussuarmi uagut ukioq manna naggataamik aallakaatitsissuugut pingasunngorpat tulliani 29. Takuss.